Main gate ni phaiwi ek nol moton khaina wansa bono bari ri rikha. Ang khai riska chalogwi phaiwi nung mane wansa kharna na mane kharsla mandi ang chabi off khlaiwi. Khaino borok hwnkha off khe kirijagwi kharsla mandi olo khai gwi tlangkha. IGM o, IGM ni khai refer tubui ko chikado khlaiwi puro tabuk motamuti no susto. Mungsa swk, mungsa swk wngkha bini yakung yak. Boni yakungno bokhok rogo bwsang rogo kisa dukhu mankha. Mane esra rok kha mane kisa normal no hinwi sao. A wansa khe bike bai de phai. Em, bike bai ya. Tamo? Ye chungmani phai ambulance bai. He, bike bai accident wng. Em, bike bai. Bo jaga, bo jaga. Bijay Kumar school gana. Main gate ni age. Nwng help khai tu phai. Eh, ang help khai tu. Nwng khe tam khai tongmani? Ang khai nokbara se phaioi riska twi chalogwi tongmani. Agartala riska chalogwi. Agartala riska chalogwi tongmani. Khe borokno nugwi ang bir nangnai kha chwrai babu Usman di, ang khe babu wansa kharkamo. Ang bono help khlai kha ta tini. Nini bumung khe tamo? Ani bumung khe Samir. Samir Tripura. Debbarma. Boro jagani? Ani nokha asol nokha Kailasahar, ani bwrwi nokha Khowai o ta, Khowai tongo ta. Okay. Aswkno. Tini 4ta digo chwng kaisa khobor mankha je Bijoy Kumar school gana kaisa masa bwrwi accident mane tai dukhu mankha hinwi, hingke GBO hai khe hinwi khobor mankha, hingke loge loge no chwng TISF ni ang bai Simna division ni convener hai naikha, hingke bini je X-ray tongmani, sonography tongmani chwng hai khaikha, khai tabuk doctor to sao je normal no joto kisu mane saka simi dukhu mankha ta, bisingo kuno dukhu manliya. Tai chini o dara no bo belai kheno hambai janogo, bobo bo tongwi no oro somoyo hai mankha, hingke teibo dukhu wngwi oro no kwlai tongkha mung, kebo chini borok wngwi se bobo nijeni kam time somoi yakarwi se nijeni riska oro no khibi hai se boro hai bono somoi rikha. Tai ang joto student rok no bo sana muchungo je road o kisa ongkhor khe norok bo kisa sotorko tongdi je amtwi accident lama o ongkhor khe bwtwi khe accident kebo siya. Hingke norok bo joto sotorko tongkhai norokni bagwi bo chao. Bo khe boroni, bo school o pori tongo? Bijoy Kumar school o, class 12 o, mung khai Khushbu Debbarma. Khushbu Debbarma. Para khe, para khe Gabur. Class 12 pori tongo. Omono hambai, TISF long live, Bubagra long live.